idi pegawai negeri atau swasta, gajian tanggal 1 atau bulan baru, depa de matterima gaji. Makulamatta onro lebbirenna wakkarobae, weddikki massitta dui, minre dui sementara, dengan syarat yakiki puraki matterima gaji, pasti diwaja, insya Allah. De ni melo manniak sala, lesse atau bagaimana. Maka ulamatta makkeda, de namagaga minreki dui untuk makkaroba dengan catatan keyakinan secara hukum engka yappamatang, de namalese 100%, engka dui ditajeng, engka gajitta, maka silakan pinjam uang untuk makkaroba onro lebbirenna akkarobangnge, sebagian ulamatta berpendapat mappakoro. Masya Allah. Faya ayyuhan nas, faya ibadallah, ittaqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim wa ballaga rasul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukrillah. Pappoji simatata asukkurekeng marajata ri sese alebbirenna Allahu Subhanahu wa Ta'ala Jallal Jalal, puanna alang dunia, puanna alang akhirat. Istimewa idi rupa tauwe, puappancingiekki malekki nikmat maega madeceng sebagai laleng runtu'i asalamakengnge fid dunya wal akhirah. Nengkaki istiqamah pegau isengnge ibadah fakkasiwiang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala umuru nawarengngekki, Masya Allah. Kemudian kekime sebagai umma puang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam simata diasiwatkan, diapparengngerangi baca salawat, pamegai salawatta. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sehingga insya Allah, riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, akkamasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ridi engkai wedding ritarima, nasaba engkata mappuji pole ri Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama narekko diengkalinga atenna diseppu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka masero lebbi engkaki sebagai mateppe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mateppe ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkaki massalawa, Masya Allah. Hadirin sidang jamaah Jumat engkae rimasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wettu mabbarakkae, alhamdulillah wa syukrillah, nawarekki kesehatan, kesempatan Allah Subhanahu wa Ta'ala Jallal Jalal, nikmat umuru malampe disertai dengan teppe asellengeng nennia tau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah engkaki istiqamah pasilennereng aseng ibadah fakkasiwiang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sengka engkaki termasuk tau maupe, al-muflihun, tau riamasei ri Puang Allah Ta'ala, karena engkaki tunrengi gau-gau linota, urusan linota dengan dasar ibadah, parengngerang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sehingga engkaki dena termasuk golongan manusia yang celaka, manusia yang rugi, hanya urusan duniawinya saja dipentingkan, naurusu, nallupe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah min zalik, nallupe papole sempajang lima wettue, nallupe menre massempajang berejama Juma karena dihalangi waramparang atau keluarganya. Nauzubillah min zalik. Hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia, assiparengngerang wettu mabbarakkae, aya malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, diapala manenni dengan terjemahanna, bettuanna, maksud dan tujuannya mungkin pada ripahattoni madeceng, namun tidak ada masalah. Sebagai muhasabah lao ri idi maneng, introspeksi diri idi maneng, mengakuki selleng tongeng-tongeng, mateppe tongeng-tongeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, metauki ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wekka dua napalettukeng pakkatobbai pembaca khutbah. Ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Apa maksud dan tujuannya? Degaga le engkaki selleng tongeng-tongeng, mateppe tongeng-tongeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haqqa, sitongeng-tongenna selleng, haqqa, sitongeng-tongenna mateppe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, metau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, apa buktinya? Maka jawabannya, tiada lain ibadata, fakkasiwiatta, engkaki istiqamah mannennungeng, ripegau'i sesuai kemampuatta. Masya Allah, iyanaro bukti engkaki ri lalenna asellengengnge, tauta ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mattugengkeng masse esengnge agama asellengeng, ad-dinul Islam, agama mappassalama ri idi, nasaba pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, agama paccappureng napaturung Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na linoe untuk supaya umma manusia, atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mateppe'e metaue ri alena, engkai sadar laksanakan sengnge ibadah. Masya Allah. Inna a'tainakal kautsar. Napanengngerangki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang maraja akkamase ri idi. Engngerangngi, talingeki, puriki nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala waramparang mega, dui mega, kesenangan, kebahagiaan lao ri idi, keluargata. Masya Allah. Oleh karena itu, dengan kesadaran kita, iyaro nikmat pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul. Sunnatullah, hukum sebab akibat. Nasaba engkaki berusaha madeceng, berikhtiar, mole sengnge urusan dunia, bisnis, adangkangeng, urusan waramparang, sehingga mega taruntu, Masya Allah, hukum sebab akibat. Berusaha, berikhtiar sesuai kemampuatta, tajau pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga nawerekki waramparang mega, dui mega. Maka pertanyaannya sekarang, nalanjutkan ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Engkaniga jawab iye ayat kedua? Padecengi sempajang lima wettutta, aja ditetta-tettangi. Masya Allah, na'udzubillah min zalik. Mungkin engka umpa saji selletta, padatta mateppe, maderi, karena urusan dunia, karena kesibukan, karena urusan keluarga, natettangi sempajang lima wettunna. Na'udzubillah min zalik. Padecengi sempajang lima wettutta. Yang kedua, wanhar. Narekko engkaki masagena sesuai kemampuatta, maka kewajiban tiap tahun makkaroba tauwe, sellengnge. Melo dibuktikan sellengetta, teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala, tauta ri Puang Allah Ta'ala, sesuai kemampuatta, asegengetta. Selama tidak merusak kehidupan rumah tangga, selama tidak merusak kehidupan sosial ekonomitta, makkarobaki tungke-tungke taung, nasaba mega duita, mega waramparatta wedding dibalu untuk melli asengnge olokolo, Masya Allah, tiap tahun nakennaki kewajiban sebagai to mateppe selleng masagena pole ri waramparangnge ataukah duita, Masya Allah, maka tabe nakennaki kewajiban makkaroba tiap tahun. Tentu syaratna sesuai kemampuatta. Mampuki satu keluarga melli sapi 15 juta, Masya Allah. Dipenre asenna keluargata pitu tau, Masya Allah. Dan yang lainnya ikut. Sesuai dengan ulamata makkeda makkarobaki atas nama bapak atau ibu, maccue maneng satu keluarga. Jadi, tradisi sellengnge sesa dipenre asenna keluargata tujuh orang untuk seddi sapi. Narekko kemampuatta bembe, domba, atau olokolo beccu'e, maka satu orang seddi olokolo kambing misalnya. Maka sesuai kemampuatta tiap tahun makkarobaki. Sebagai bukti, sadarki iyaro waramparatta megae, duita megae, pole ri akkamasena Puang Allah Ta'ala. Tennia karena amaccangetta, tennia karena afaringetta, tennia karena matanre pangkat jabatatta, mega gajitta, sugiki, tennia karena pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan justru itu juga kesadaran kita, padecengi sempajang lima wettutta, baru nasandingkan ayat malebbina Puang Allah Ta'ala, alebbirenna makkarobae, pada alebbirenna yasengnge ripapole sempajang lima wettue. Namun akkarobangnge tidak masuk dalam rukun Islam yang kelima, sempajang lima wettu uttamai sebagai dasar tianna agamae. Magello tianna bolata, tianna agamata, seluruh amal soleh kita insya Allah akan mudah diterima pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tanda tanya, narekko de magello sempajang lima wettutta, maka ibadah-ibadah yang lain menurut ulamata akan menjadi proses dengan sendirinya, mungkin akan menghalangi kita langsung masuk surga. Karena tianna agamata, pondasinna agamata, keyakinan pegau'i sempajang lima wettue de nasempurna. Maka tabe makkarobae Kurang lebih sama pentingnya appalanna, nilaina, allebbirenna, kedudukanna, pentingna yasengnge sempajang lima wettu. Fasalli li rabbika, padecengi sempajatta, li rabbika, untuk Puatta, sompai madeceng, wanhar, padecengi toni idi engka masagena, makkaroba tiap-tiap tahun. Kalau memenuhi syarat, alhamdulillah. Engkaki berusaha pegau'i siba madeceng. Tapi kalau tidak memenuhi syarat, alhamdulillah, salama'ki, de to madosa, de nakennaki ayat undang-undang, nasaba tidak memenuhi syarat. Dan syarat ini adalah kesadaratta, idi missengngi aleta, tennia bali bolata missengngi, tennia tolengnge missengngi, makkada wedding makkaroba bali bolaku, wedding makkaroba seji sellekku, idi yang menjawab sendiri dengan catatan tadi. Masagenaki tidak merusak kehidupan sosial ekonomi, tidak merusak kehidupan rumah tanggata esso-esso. Masya Allah. Ulamata manninie makkada, weddikki makkaroba istilah meminjam sementara onro lebbirenna akkarobangnge. Secara logika, minrekki makkaroba berarti de to mampu, de memenuhi syarat. Tapi ulamata dengan catatan contoh, idi pegawai negeri atau swasta, gajian tanggal 1 atau bulan baru, depa de matterima gaji. Maka ulamata onro lebbirenna makkarobae, weddikki massitta dui, minre dui sementara, dengan syarat yakikki puraki matterima gaji, pasti diwajai, insya Allah. De ni melo manniak sala, lesse atau bagaimana. Maka ulamata makkada, de namagaga minreki dui untuk makkaroba dengan catatan keyakinan secara hukum engka yappamatang, de namalese 100%, engka dui ditajeng, engka gajitta, maka silakan pinjam uang untuk makkaroba onro lebbirenna akkarobangnge, sebagian ulamata berpendapat mappakoro. Masya Allah. Hari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, 4 hari kesempatan waktu nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala idi mateppe'e, megai waramparatta makkaroba. Baja masih ada kesempatan makkaroba 4 hari. Hari tasyrik, Kamis, Jumat, Sabtu, haram berpuasa. De weddikki mappuasa, meskipun itu puasa bagus, appala diruntu. Tapi dua hari raya Idul Fitri, Idul Adha, hari tasyrik, 3 hari setelah Lebaran Idul Adha, de nawedding mappuasa, haram hukumnya karena pallebbirenna wettunna fasilitas waktu untuk makkaroba seji selletta. Masya Allah. Sebagai kesimpulan, mudah-mudahan nawerekki Puang Allah Ta'ala hidayah, petunjuk, kekuatan, asagenangeng, nennia teppe tongeng-tongeng, nennia kekuatan jiwa, kekuatan iman, asabbarakeng. Meloki lulus pole ri ujianna Puang Allah Ta'ala, mega waramparang nawerekki, meloki lulus, maka salah satu ujian kelulusan kita, makkaroba tungke-tungke taung sesuai kemampuatta. Masya Allah. Mudah-mudahan silessuretta papole ibadah haji diterima mancaji haji mabrur. Rewe maneng ri kamponna masing-masing, insya Allah. Idi yang belum, ulamata makkada, narekko dibalu waramparatta sesanna, yakikki deto takasiasi, deto jatuh miskin pole Mekka, maka wajib hukumnya dibalu waramparatta sebagian, dan poleki Mekka matu selama dena to miskin, dena to kasiasi sampai selamanya. Maka ulamata berpendapat wajibni mannia, wajibni dibalu waramparatta menre Mekka, narekko engka wedding dibalu. Masya Allah, onro pentingna sengnge ibadah haji sekali seumur hidup lao ri idi umma sellengnge. Mudah-mudahan ke mabbarakka ri idi maneng, terutama pembicara, ke namasei Puang Allah Ta'ala. Sebagai bukti kesyukuratta ri Puang Allah Ta'ala, dipegau'i fassuranna, ini pappesangkana, termasuk kemampuan ibadah haji, termasuk kemampuan yasengnge makkaroba tiap tahun bagi yang mampu, insya Allah. Nabarakka ri idi waramparatta. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله منا ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.